Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor raza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor aziz báiyain ókkol? Allah subhanahu wa taala beggúnore sóiyi salamot rakók, amin. Te aijja eggúa noya gurúfor mazé Allaye, alhamdulillah, añárar sáñti báiyaindóre añáre cámil goijjé. Te Allar cúkur bade, te báiyor cúkuriya. Te hás gorí yiántu uggwá asé, báiyor asé, añárar murubbi sábor kilip fán asé, ador gorí asé. Bukor mazé ódar. Te mor boro bái, etek gorí de no, dilor mazé kessú no aníba, Allar waste, Allar waste mor bái. Guccá no óiba hás gorí. Te báiyottú asé golot faile maf gorí diba, no zane de yián zanai diba. Tui insán hoó de íbattú asé, insán hoó de íbar nise yián, insán hoó de íba hámica golotir mazé. Te añáttu goloti no buli yián no. Te añáttu goloti asé, añáttu no asé goloti, bái, goloti óile maf gorí diba. Te hás gorí báiyor asé, kilip fán asé, óza loiyón de asé, kessú hotá hoibolla, waza goríbolla. Toi hás gorí mor báiye de asé 14 minit hotó sekend hotá hoiya, toi beci cúndor hotá hoiye, koumore buzái dite de asé Moge ki ki hoiye de, ki no hoó de, ki goríbo de, ki no goríbo de. Rohingya de asé, zedún de asé, lenne kaña poi kolore de asé, ki goríbo de, ki no goríbo de, de asé. Toi hon hon party de asé, Moge Tumi Nang loi de asé, Kainsu Kain loi de asé, tara Mogor apottu de asé, zedún Rohingya de asé, Rohingya de asé, Rohingya Musolmanor de asé, lenne kain asé, inor de asé, hon okto mazé lake no goríbo, yián koumore de asé, buzai de dahá zar. Ar de asé, sáñte sáñte de asé, zedún military oti, zedún Rohingya lenne kain asé, apoi ókkol, in asé, in loi de asé, Mog bagi ókkol asé, Kainsu Kain de asé, Tumi Nange, hol hísabe añára beggún de asé wal gorí, mukabela gorí, Arkanor mazé. Te báiye de asé koumore buzai dilo, Moge ki hoiye, ki no hoiye, híno. Toi hás gorí mor bái, mui hono hotá zanom de héçe bútore no mor bái. Mog bagi zin hoór, Moge zin hoór, hín koumore tuñí buzai dór. Take koum húciyar óibolla. No zane de yián zanibolla. Te hás gorí mor bái, Moge zin hoór Rohingyare, hín de asé Mog sópponor mazé hoór duwa, kuwafor mazé dekké duwa. Mog zin de asé Tumi Nang, Kainsu Kain, e bagi, zedún Mog bagi ókkol asé, zin de asé Rohingya de asé, akká gorí de asé, lenne kain apoi ókkol de asé, añára de asé, wal gorí, ze hono uggwá de asé, party gorí de asé, Arkanor mazé tarare añára táito no dim. Buijjó? Tui in ítara de asé, tuñí añára hargis hono oktor mazé añára biccác no goríyum. Mog bagi ókkolore zedún de asé, ki asé, Buddhist koum asé, inor. Hátta Buddhist koum ók, ze hono kaferor language, alfaz, añára hono oktor mazé añára Musolman buli añára biccác no goríyum. Ekin no goríyum. Moge ki hoibo de, Tumi Nange ki hoibo de, e bagi ki hoibo de, Miyong Nange ki hoibo de, Kainsu Kain ki hoibo de, e de asé aró ki bout bout department ókkol asé Mogor, ine ki hoibo de, hín de asé, Rohingya Musolman de asé, mane yar bout bosór age de asé, báfi berai Rohingyai. Mogore ki gora foribo de, motivation dóra foribo de, Mogore hín de asé bout age, mane ki gori fele, sammai ba, mane ki goijje, sammai uggwá mane, bouk uggwá mane toiyar goijje, Rohingyai. Mogore ki gora foribo de, ki gora no foribo de, Arkanottú ki goille ki daibo de, ki goille ki gora foribo de. Mogore ki goille kiyór dara dóri farim de, Mogore ki goille mari farim de, ki goille dúñra farim de, ki goille hótom gorí farim de, hín de asé Mogor Bout bosór age de asé, Rohingya de asé, sabuk uggwá de asé, English loi bana fare, mor bái. Hín de asé Mog bagi ókkol, Kainsu Gaing de asé, Tumi Nai Mogor, hín de asé kuwaf or maze deké dua. Sóppor maze hoó de. Hín de asé dream mani kuwaf or maze deké de, kuwaf or maze deké de hoó de tuáñrare. Hín biccác no goijjó mor bái. Hín mor loi, not impossible. Hín mor loi hín de asé, hín de asani hotá no hín. Hín kélona no. Kélona no. Moge Arkanore kobza goribo de híyan de asé, tará kuwafot deké de. Mog bagi ókkole, mor bái, Mog bagi ókkole de asé, e bagi, zin de asé hítara, era bout bout asé, aró de asé, añára Rohingyar party ókkol loi, era hát loi, era asé, tará beggún mili ar asé, jinis yián goribar sar de. Buijjó né? Toi ki gori faribo de tará? Kessú gori no faribo, incállah, summa incállah. Age Allah. Añárattú Islam asé, añárattú kalma foijjá, kalma foijjá de añára. Islam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, añárattú Allah asé bái. Buijjó? Hargiz. Not impossible bái. Moge Arkanore, Arkanor hotá rakó na tuñí. Ekkán kula fán, kula, kula, añára decór soil zano de, soil zano de. Kula fán zaga ekkán, Arkanottú ekkán de asé, zaga de kobza goríbolla hé dur himmot no tarattú. Buijjó né mor bái? Arkanor mazé ehón Moge ki hoó de hoó na? Añára honó armyre, honó militaryre, honó ARSOre no dhorai. Illa ARSAre zeddúr dhorai añára. ARSA hoilé Mog bagi ókkole tará era hafi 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 de asé, hátiyar félai diyé de. Añára gal salu gorí de no. Añára muk zubani hotá hoijjó no. No zaiyóre añára lattú lacci añára hóbor ókkol loi, añára decóttu hóbor ókkol loi indi. Kúbiya siz ókkolttu añára hóbor loi tuáñra zanai di jinis yián. Buijjó? Iín impossible. Arkan Moge loito, azad goitto. Tuáñttu héen lage niki mor bái? Héen lage né? Eé? Arkan, zedún Mog aiccé Arkanor zominor mazé beggún sita hálaf, dohómon óbor Arkanor mazé gañra foribó. Zedún Mog aiccé beggún gañra foribó Arkanor zominot. Ezzon do ziyata zai no faribó, total hargiz, incállah, biiznillah. Summa incállah, dua goró tuáñra. Incállah. Age Allah. Moge aijjó hablo war goijjé de. Moge hablo goijjé de war. Bormar loi war goijjé de. Hín kélaiyé de. Hín Ruáingare dahár de hín. Bout age de asé, tará uggúa history age banaiyé, feeling híba. Feeling híba banai baade Ruáingare íba dahár de. Duniyare dahár de, duniyai. Eénte de asé, nake bák kadde na gala bák kadde. Buijjó né? Ín Ruáinga de asé, zin de asé, hín ar Mogor tabbe ókkol asé, ó Mog bagir, zin Mogor sáñt der, híne biccác gori goribo de. Lakin añára incállah, kalma foijjé de musolman incállah biccác hargiz no gorim añára. Uite Mog, uite Mog. Military bazuwa gat diye, uite de asé uniform no uite adila gori gat diye, tin dino Mog. Buijjó né mor bái? Ekkán kula fán, kula fán zagat do kobza gorí no faribó, incállah, biiznillah saiyó. Zodi Arkanor mazé do Mogor holla zodi foñse foñse no, more hétto hoiyó tuáñra. Yián Arkan, hóde yián Islamik dec bonibo, incállah. Buijjó né mor bái yián? Musolmanor dec yián, Arkan yián. Ruáinga, yián Ruáingar hók, Ruáingar zobin. Buijjó? Sure abar de asé, girósore hóraiyar de asé, sure girós boni faribó né, saijjó niki? Not impossible. Yián mollwe, yián loó no za. Ín Moge kúabot dekédde bái, sopponot dekédde. Sopponot dekí, hín de asé, hagosor mazé lekí de asé, de asé, sedong sor mazé lekí, hín tuáñrare de asé, tuáñrare de asé, Ruáingar gurufór mazé aníyare de asé, tuñí de asé, segar bengori zodde. Yián añára ar hargis biccác no gorí. Añárattú Allar uore iman asé, incállah, biccác asé, Allar uore yakin asé. Incállah. Acá gorí buzó, ekটু beci lombor. Assalam.